Tangayawan nani pasupaki ko timaymuan tu senakunian ta semangi tu sanafeni naay nazaway kekhew mun nanani titanta cao manmit tu cao pakhina fenina nayaw kasupakhan kauka menengi manmit tangisi yawa zao pasupakh timaymuan tu sanafeni naay sangian sakhay zao tamakan na zao ay mazmun msupakh ay tu zao tamak na kbala nani ni su nazaway tngnay sesa pusah ay nazaway masang bhqiyan niyaq nani yawa zao tbaxi ay tamakan wanay ka tpsan tamak tu nazaw ay sina yaw nazaway nani ni su sana bnth ay meqhay nguwan nazaway jumana nani pasanu paiku timamuan tu sana fni naay nazaway satamakan naay nani ni su sana tnth ay nazaway nazaw nani mhepa zaw mlatuq mtun na mktun hina 50 niya. Pawaki tu nengi ay kkhew na fnina nani makzaq zao maisengti kaukaita menengi zao msanis tamak pulis mithon tu khay sao kauka nengi ay zao krakawayan。 像我们香蕉丝的话，我觉得它的质感是蛮漂亮的，哦，质感很漂亮。但是当然，因为现在呢要跟现代的一个那个制品呢要衔接，要搭配，所以呢，我们有设计一些比较有染色的部分，就是可以搭配我们这个香蕉丝这个颜色，哦，这个植物的颜色来呈现它的一个图腾。这个香蕉丝呢，你绝对不可以用化学，你用化学的话，因为它有化学的一个颜料，它会台湾话讲会腐去。对。会腐蚀它。会腐蚀它，所以你一定要跟它一样，就是很天然、很天然的一个染料才可以。 Maumanti na Venus mumanti sumuzok tu sanavni na ay haibang nangipa nisangian may pawamat nun tukutos azu kubu sepawan tutingwa sakay lubos nangi ay iyungan may sa tumawak kaninanan kanalima nisnangian nangina anamna pakazi tazao tasu ay nisnangian ay zana patakhungan ay zao nakakhew na fanina zao nani makazi tazao hasivu tumuzutu urusa zao tasawan may tim sangi tangi mumantenani kanangi pa pazao pasupah may pa pa magpamapahapungus.